Quando a sandalfeia come, o erteir caula, nartaiola curgul, maibul curaptor vantezia curmazau, mermer diach miruet tigil cangrim, colantin zedni e brugun. Ойнай келді, қунай келді балаша, тулай келді тіршілікпен таласа, төбелінен сейіп алғын келетін, қолыңды іскеп, алақаным жаласа. Көрілгенде, келде жалын сілкетін, құйын өтсе құтыға алмай үргетін, аңқау еді емшек іздеп табалмай, енесінің төсін түгел түрдетін. Аңқау еді, адал еді ақеті. Күні күпір бәс бәледен бәгеді, атқан таңның баққан күннің барқына түсінбейтек таңы қайтын баладын. Бұл жалғанда жау бар ғой деп оқпайтын, көкті алмайтын кісіне ейтін, ұйықтайтын, күн шуақта елден селден жүгіріп, жаңды жауса енесіне ақтайтын.